wszystkim rodzicom, kierownikom drużyn, zawodnikom, trenerom, członkom zarządu, wszystkim przyjaciołom Zielonej Eski. Wytrwałości i pracy, tak? To jest najważniejsze u tych chłopców, żeby ci chłopcy się nie zrażali w momentach tych swoich słabszych, żeby pracowali, tak? Najważniejsza jest praca, czyli nie zrażać się, tylko pracować. I to jest najważniejsze teraz dla nich na ten nowy rok, czyli praca, praca i jeszcze raz praca. Zero kontuzji, samych dobrych ocen, ciekawych i miłych momentów związanych ze stadionem w nowym roku. Przede wszystkim życzę im zdrowia, szczęścia, sukcesów, realizacji tego, co robią, jak najlepiej, zdania egzaminu gimnazjalnego też jak najlepiej potrafią. No i przede wszystkim, jak każdy z nich ma jakieś tam marzenia, tak? Jeden większe, drugi mniejsze, to chciałbym, żeby te marzenia zostały zrealizowane przez Postępu, czyli kroku w przód. Tak byśmy sobie życzyli. Żeby każdego dnia bardzo im się chciało trenować, bo to jest najważniejsze, żeby nie zbaczali z obranej drogi, żeby to, co jest najważniejsze, czyli piłka, była cały czas na pierwszym miejscu, żeby się realizowali, żeby byli szczęśliwi. Nieustającej wiary w sukces, w to, że każdy z nich będzie w przyszłości piłkarzem, że spełnią swoje marzenia, że będą dalej się rozwijać i dalej będą z taką pasją przychodzić na treningi i wykazywać zaangażowanie. Dużo zdrowia, spokoju, przede wszystkim dla chłopaków ciężkiej pracy w okresie przygotowawczym na sezon 2004, dla rodziców cierpliwości i mam nadzieję i jestem tego pewny, że ta nasza praca, ten obóz wpłynie na to, że będziemy grali jeszcze lepiej. Wszystkim chłopakom, którzy kończą już przygodę w naszej szkółce, życzę przede wszystkim zdrowia, bo to zdrowie będzie bardzo ważne w kontekście najbliższego półrocza. A przede wszystkim znalezienia dobrego klubu, bo to jest nasz cel, żeby zawodnicy znaleźli dobry klub i mam nadzieję, że niektórym uda się grać w piłkę profesjonalnie, czyli utrzymywać rodziny właśnie z gry w piłkę nożną. Myślę, że mamy paru chłopaków takich, którzy mają ku temu jak najbardziej duże szanse. Wytrwałości, bo to jest bardzo ważne w tej dyscyplinie sportu. Nie można się załamywać, trzeba cały czas trenować, wierzyć w siebie, podnosić swoje umiejętności, a wyniki przyjdą z czasem. Do 7 roku!